FA Studio 77. Is this true? Is this true, bro? Tell me in the comments. Y si estáis aquí en este tren también, decidlo en los comentarios. Este tren de Rovaniemi, o sea, de este pueblo de no sé, hasta aquí, hasta la estación de Helsinki. From this village to Helsinki Central Station. Bueno, chicos, lo dejamos. Bye bye. Adiós.